Bore da bawb, a chroeso i'r addoliad y bore yma, mae'n neis o'ch gweld chi. A da ni'n edrych ymlaen, wrth gwrs, fflir, lle mae fflir? Wyt ti'n dod i roed yr emyn allan i ni. A fflir yn cael ei phen blwydd fore. Wel, dyna beth i steil, ynde. Da iawn chdi. Rhif yr emyn 147. Diolch Iesu, o diolch Iesu, diolch Iesu yw fy nghen. Fedrwydd mwy amau, o fedrwydd mwy amau, fedrwydd mwy amau yw fy nghen. Fedrwydd fyw hebddo, o fedrwydd fyw hebddo, fedrwydd fyw hebddo yw fy nghen. Yw sydd yn fy nghynnal, o yw sydd yn fy nghynnal, yw sydd yn fy nghynnal yw fy nghen. Diolch halleluia, o diolch halleluia, diolch halleluia yw fy nghen. Rhif yr emyn 147. Ydy job bwysig yna, A ni'n diolch yn fawr i Fflir am gyflwyno'r emyn mor agorol, dyna ni. A da ni yn dymuno iddi hi gael pen blwydd hapus fori. Yeah? Ein gwenyn braf yn fama. A pen blwydd hapus iawn i chdi fori Fflir. Yn darlleniad ni bore yma yn dod o'r Efengil yn o Lyc yn y 15fed bennod. Ac yn dilyn hynny o'r llythyr cyntaf at y Corinthiaid. Roedd dyn a chanddo 2 fab. Wedodd yr ieuengaf ohonynt wrth ei dad, yn had, dy roi mi'r gyfran o stad sydd i ddod i mi, a'r hanodd yn te eiddo rhyngddynt. Ychydig ddyddiau'n ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian ymfudodd y mab ieuengaf i'w wlad bell, ac yno gwastraffodd ei eiddo ar fyw yn afradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn enbyd ar y wlad honno, a dechreuodd yn tafod mewn eisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad ac anfonodd hwnnw ef i'w gaea i ofalu am y moch.
Nes ein falch o ddau pryd o'r plis gyroedd y moch yn ei bwyta. Ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna daeth ato'i hun a dweud, faint o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minna yn marw o eisiau. Fe godaf ac fe af at fy nhad, a dweud wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nef ac yn dy erbyn di, nid wydd mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti, cymer fi fel un o weision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad. A phan oedd ef eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. So styriodd wrtho, rhedodd ato, a roes ei ddreichu am ei oedd fai gusanu. Ac medda ei fab wrtho yn had, pechais yn erbyn y nef ac yn dy erbyn di, nid wy'n mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. O medda ei dad wrtho, deudwch i weision yn wir, brysiwch, dewch ag wisg allan, yr ora a'i gosod amdano, rwch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed, dewch ar llo sydd wedi besgu a lladdwch ef. Gwnewch i ni wledda a llawen hau. Oherwydd roedd hwn fy mab wedi marw, a daeth yn fyw eto. Roedd ar goll, a chafwyd hyd iddo, a dechreuasant wledda yn llawen. A mae Paul yn anfon gair at yr eglwys yn Horins. Ond ni wyddwch am yr rhai sy'n rhedeg fewn ras, eu bod nhw'n gyd yn rhedeg, ond mae un sy'n derbyn y wobr. Felly rhedwch i ennill. Mae pob mabolgampwr yn arfer hunan reolaeth ym mhob peth. Mae'n hwy'n wir yn gwneud hynny mwyn ennill torch lygradwy. Ond yma i ni un sy'n anllygradwy. Rwyf i gan hynny yn rhedeg fel un sydd ar nod yn sicr o'i flaen. Rwyf yn cwffio, nid fel un sy'n curo'r awyr a'i ddyrna. Rwyf yn cernodio fy nghorff, ond ac yn ei gaethiwo, rhag i mi sydd wedi pregethu i eraill, fy nghael fy hun yn wrthodedig. Diolch hwn i Dduw am ei air ein un a bore yma. Dyna ni, mae'n neis i'ch gweld chi. Tria. Tai fan yma, sydd yn yma. Ond da ni gyd yn blant, dyna. Da ni gyd yn blant. Mae'n rhywbeth o'r plentyn chi yn pob un ohono. Rwy'n ta, da chi'n bobl, da chi'n blant hapus a da chi'n blant tris. Gwenu neis yn dod â chwyn, ti'n hapus o ti'n gris? Ti'n hapus? O ti'n gris? Hapus. Ti'n hapus? Ti'n gris? Hapus? So rhywun yn gris yma bore yma? Hapus. Dwi'n amlwg ar rhywun yn newydd. Ond ydych chi pan o'n i'n dod yn car, ond mae dyn yn cyflwyno caneuon y radio. A oedd o'n drist. Oedd o'n drist sopo. Ac o'n drist. A un llaw oedd yn gorfod gyfach pobl gwreidol. Ar yr ochr arall, oedd o'n drist yn
wir, mi adfod bell, a dweud, well i ni gael funeral march o'r yma. A oedd o'n meddwl am i Cymru colli gêm. Dwi'n bwysio dweud arall mewn crofacha, tydi? Ond colli gêm. Oes i. Os o'ch chi gêm? Chi'n gwylio gêm awr eich chi? Dim diddordeb yn nhw. Dyna hynna ddim trafod gwaith. Ysgwrs i wedi bathu plant fy hun. Ond rwan ta, colli'r gêm. Ac yn ôl pob golwg, colli'r wobr yn y diwedd. Tîm, y cwestiwn o'n i'n mynd i ofyn eich chi'n tom de, o'n i ofyn gyda'r llifnod, y llifnod nhw. Lle mae bai? Lle mae bai? Lle mae'r gwendid? Cymru wedi colli 14. 14 o'r gema Ewres. A yna lot o bobl wedi marn fwy. Mae un ar y radio yn fel ar y rheolwg mae bai, a eisiau cael rheolwg newydd. Ar y tîm sy'n hyfforddi mae bai. Mae eisiau edrych ar pwy sy'n ar y tîm ac ydyn nhw'n wedi gwaith yn iawn. A mae lleill dweud, wel na, ar y chwaraewyr mae'r bai os gynnon ni ddim chwaraewyr da i ennill unrhyw gêm y byd heddiw. Yna chi stori drist yna. Naill mae'r rheolwr ar bai, naill mae'r tîm sy'n hyfforddi y dysgu nhw ar bai. Nid ar chwaraewyr ar bai. 3 dewis. Wrach, bod yna ystod mewn 3 arach. Bod rhywbeth o'i le. Ac ar ddiwedd y gêm, ar trefedydd rhan fwy, mi roedd dyn dan deimlad mawr. Dweud nad oes yna ddim dyfodol i dîm Cymru am blynyddoedd i fod. Chi stori drist. Bwysig cael tîm, pobl sy'n para. Mae'n bwysig cael rhywun i'n dysgu nhw. A mae'n bwysig cael rheolwr sy'n arwain y stori. Ac yma pawb yn gweithio o'i gilydd, mae yna siawns bydd y tîm yn ennill. Yn ennill. Ac yn i cael dros y blynyddoedd yn dod dimoedd o Gymru yn ennill y gymau. Rwan, yma 3 peth yna bwysig. Os as gynnwch chi chwaraewyr, so chi'n tîm. A rhaid chi gael chwaraewyr i fod yn y tîm. Os as ydych chi rei hyfforddi, dysgu, y chwaraewyr, os ar ein siap yn mynd i fod yn aros. As o pawb yn fath ar i, bod na hyfforddiwyr, pobl sy'n dysgu yn y ffeithio. A wedyn mae eisiau yr un sy'n arwain. A mae'r un sy'n arwain i fod, ac y golwg ar bob beth sy'n digwydd, ac i rai gwan boes. Gwan. Dipyn o grŵp rydedd ydyn nhw. Mae hyn i gyd yn y gan i. Wel. I rai. Chi. Nida. A chi. Beth o. Am yr oed. Neu iau. A'r gweddill, ac o'n i modd dweud bod ni'n hyn allan. Ond da ni gyd yn rhan o'r un tîm. Dyma. Yr arweinydd, pwy yw'r arweinydd ydych chi'n meddwl? Arweinydd y tîm ydy Eglwys y Crwys. Arweinydd y tîm ydy Eglwys y Crwys. A mae bod eisiau ni ddod wrth yn bod yn y tîm, a mae bod eisiau ni roed y gorau sydd gynnon ni roi i'r tîm, achos mae'r tîm i fynd yn ei ddau. Mae'r tîm
tîm i fynd yn ei wlad ac i lwyddo. A ni'n estyn i'r tîm. A mae gyda tîm, pwrpas y tîm hwnnw. Pwrpas y tîm ydy dylwch. A ni'n gwybod pwy ydy dylwch. A ni'n gwybod mae cariad ydy o. A ni'n gwybod mae cariad ydy'r peth pwysicaf ar wyna byddai yma. A da ni yn y tîm sy'n mynd i rannu cariad. A da ni yn y tîm sy'n mynd i rannu cariad dylwyr Iesu Grist. Wrthyn ni fynd â fo, wrthyn ni siarad, a ffwrsio, wrthyn ni chwarae ac ati. Lle bynnag rydyn ni, a ni'r rhan o'r tîm, rwyad bod i'r rhannu. A'r tîm manager yma, ydy? No? I efo fo, sydd oedd yn efo, dilyn ar wein y lawr y tîm. Oedd i'n anio? Diolch i ti ein tad, ond ti am i ni berthu i'r tîm. Mae'r tîm yma wedi cael chwaraewyr arbennig o dda dros 2,000 blwyddyn mas. A da ni dal ar y mas. Diolch i ti. Dwi'n helpu ni i fod yn chwaraewyr da yn y tîm. I dal at ti. Ac yn bob ffordd i wneud y gorau. I lwyddo ti. Amen. 837 y bydd yn eisio. 837. So, hefyd sydd yna, so, mi fai ei gafel yna. O, yn alw. 837. Gwed am wyn o'i siarad ormas ar y ffais yn llethu'r byd. Syrth y neges. A rhywun neges am wyn mwy na cael ei ni. Caria ydy'r gwneud sydd wedi. Caria siwr caria. Wyn mae sgerfa dwy o'r ddweia. Wyn sy'n gwneud asgwyd dod. Wyth fi.
Fel ni wedi dod ynghyd eto i'n tad i ddathlu. Mae pob syl yn ddathliad i ni. Dod i ddathlu dy gariad. Dod i ddathlu'r cariad gerddodd yn deiar ni. Y cariad groes hoeliwyd a'r cariad atgyfodwyd. A'r cariad sydd ar gerdded. Yn hanes byd a dynoliaeth byth oddi ar hynny. Ac felly mawl a chlod a diolch. Dyma'r geiriau blaena sydd ar yn gwefuso ni, a tyda ni byth yn blino ar ddiolch a llawenhau. Da ni byth yn blino gobeithio, a da ni byth yn blino sôn am ystyr a phwrpas bywyd sydd wedi i roed i ni yn Iesu Grist ein harglwydd. O'r beraidd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. A fel na teimlwn ni na bore yma wrth ymuno gyda'n gilydd ac ymuno gyda rhai ohono ni sy'n gartra ac ymuno gyda'r eglwys wy'r ddeiar oll i gyd i ganu mawl. Bendigedig wyt ti, bendigwn dy enw. Ac ymos tyngwn o dy laen mewn rhyfeddod. A dyna air arall sy'n perthyn i'n ffydd ni, rhyfeddu. Rhyfeddu yng nghanol helbulon byd a bywyd. Yn teimlo weithiau fod pob peth fel tywyllwch yn cau amdano ni. Yng nghanol profiadau gwahanol bywyd. Mi rydyn ni yn dal i'r yfeddu. Na dwi ti ddim wedi'n gadael ni'n am ddifad. Yn wir bod gen ti dy fwriadau ath bwrpas dy hun ar gyfer dy fyd ath greadigaeth. Rhyfeddwn ymhellach, dy fod ti yn galw pobl fel ni i roi hwb ymlaen i'r pwrpas yna yn y blynyddoedd da ni byw ar y ddaear yma ynddyn nhw. Am i ti yn goffa ni ein tad, dod ti di enyn ffydd yno ni, a dy fod ti'n galw ymrwybiad gyno ni ar gyfer heddiw. Fel y gwnes ti hefo'n tada yn teidiau ddoe, dros y degawda sydd wedi mynd, dros y canrifoedd sydd wedi mynd heibio. A heddiw ydy'n braint ni. A heddiw ydy braint dy eglwys ar y ddaear. Heddiw i ledeunu gwawr cariad. I ddal ati heflino i wneud hynny. Rhyfeddu dy fod ti y creuwr mawr a'r egni a'r grymoedd sy'n perthyn i ti. Ac eto, yn dymuno gweithio efo ni a thrwom ni dy bobl.
Da ni di darllen am Paul yn sgwennu at yr eglwys yn Rhufain, yn Corinth. Ac am i'r eglwys i gweld ei hun fel tîm yn rhedeg ras ar nod ydy dal ati, heb flino i leideunu do'i sineb dyw, cariad ar waith. Blwyddyn 53 oed Crist oedd hynny. 2025 ydy heddiw. Nid wyt ti yn blino, nid wyt ti yn diffygio, nid wyt ti yn cefnu, yr wydd yn gwneud pob peth yn newydd, meddach di. Helpa ni na i ganfod ystyr a phwrpas yn byw yn rhan o'r gwneud o'r newydd ar gyfer heddiw y mae'r Efengil yn galw ni i fod. Cymeri yn dy law, felly. A bydd yn plîs ni. I beri bod ni'n parhau i'r yfeddu, i ddotio, parhau i lawenhau, ac yn parhau i ddal ati heb ddiffygio. Yn yn gweddia bore yma, da ni'n cofio pawb sydd yn teimlo bywyd yn dywyllwch, llwyr. Boed ar gyfrif rhyfeloedd neu wrth rhyfeloedd, ar gyfrif casineb, creulondeb, gwrthodiad, yn wyneb newid, yn hymheredd y ddaear yma, neu'n dioddef afiechydon sy'n dinistrio'r corff ar y blaned hon. Lle bynnag y mae tywyllwch yn cau o amgylch dy bobl heddiw, bydde di wawr cariad a maddeuant a chymod a chyfanrwydd bywyd fod yn oleuni. Dewch ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd. Sancteiddio'r dy enw, deled dy deyrnas, reler dy wyllus, fegis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, el y maddau ni'n ein dyledwyr, ac na carwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Nerth a'r gogoniwyd, yn oes oesoedd. Amen. Wyth gant 14 ydy'r emyn nesaf. Da ni'n cofio gyda diolch am yr awdur fe wneudog yn y ddinas ma am gymaint o flynyddoedd y gŵr mwyn a thyner hwnnw. 814. Ein gwlad a'n pobol gofiw nawr mewn gweddi wrth dy orsedd fawr. Gad ein teuluoedd geisio byw mewn heddwch gyda thi o ddiw. 814.
Paul yn sgwennu at yr eglwys yng Nghorins. I sgwennodd nifer o lythyrau wrach i'r eglwys honno. 2 ohonyn nhw wedi cael eu diogelu yn yr ysgrythyr i ni. A wrach o fewn o 2 hwnnw, mae yna ddarna o lythyrau eraill. Ond y llythyr cyntaf sydd dan sylw bore yma, y llythyr cyntaf at y Corinthiaid yn 9 bennod. A'r adnod, glwysio ni darllen ar y dechrau, rhedwch i ennill. Rhedwch i ennill. Ond ni byddwch fod y rhai sy'n rhedeg mewn ras i bod nhw gyd yn rhedeg, ond mae un yn unig sydd yn ennill y wobr. Rhedwch i ennill. Corinth yn lle pwysig. Yn lle pwysig yn yr hen fyd. Yn lle pwysig y meddwl ac ar deithiau Paul. Fo ar y sefydlu'r eglwys yng Nghorins rhywle o gwmpas y flwyddyn 50 oed Crist. Oedd yn lle pwysig am nifer o resymau. Yn ddaearyddol. Ar lwybrau masnach, môr a thir yn yr hen fyd. Yn ddiwylliannol, mi roedd o yr y Corinth yn lle pwysig o gyfarfod pobloedd a'i gilydd. Oherwydd fel porthladd, o' na bobl bob rhan yn dod yno. Oedd hi'n dref aml ddiwylliant, yn dref cosmopolitan. Ac felly, wrth gwrs, oedd pobl wrth fynd a dod o'no yn sôn ac yn siarad am be welson nhw'n Nghorins, be glywson nhw'n Nghorins. A wrach na ddylan ni ddim gofyn be wnaethon nhw'n Nghorins. O blegyd mi roedd Corins yn ganolfan moesa llac yn yr hen fyd. A sôn am deml Aphrodite ar ben y mynydd yr Acropolis. A rai, 1,000 beth bynnag fyddan nhw o Bryteiniaid yn disgwyl am ei gwobr yn y fan honno. Oedd hi'n ddinas ddiwiog a llawer o bethau'n digwydd yn ddehe. Yn ganolfan bwysig. Ac yn ganolfan bwysig, oedd bellach o lledaenu y neges yn y cwestiwn. O'na un peth oedd yn sefyll allan wrach yn mywyd Corinth. Bob yn ail, neu wrach bob yn drydedd flwyddyn, oedd na marathon yno. Rhedag ras. Rhedag ras a chaia. Dyna oedd yr rhan o'r wlad lle roedd Corinth yn ddo yna chaia. Ac o pobl yn dod o bob rhan o'r byd fel oedd o pryd hynny, ac llwch chi ddychmygu nhw'n gallwch yn dod. Yn i'm un teoedd i redag y ras. Bob lliw, bob llun, bob math o wisg, ond pob un wedi paratoi ar gyfer rhedag y ras. A phob un a'i olwg ar y nod o ennill y ras. O medda Paul yma y torfeydd oedd yn dod i redag y ras yng Nghorins. Un oedd yn ennill. A medda fo dyna'r patrwm i chi, Eglwys Corinth. Paratowch mwyn ennill. Paratowch mwyn cario'r dydd. Paratowch eich hunan. Yn union fel y mae yr hedwyr yn ei paratoi hunan ar gyfer y ras. Yn stwytho y cymala, yn gofalu be maen nhw yn ei fwyta wrth baratoi am y diwrnod mawr. Cadw'r meddwl mewn trym, yn heini ac yn y cywair priodol
mwyn ennill y ras. Ac ennill y ras, wrth gwrs, oedd cael gafal llawnach, cryfach ar ei ffydd. Mae o'n deithio nhw, mae babanod ydyn nhw, a dyn nhw'n di dechrau bita bwyd go iawn, eto dim ond llapau byw ar laeth yma nhw, dyn nhw'n di dechrau tyfu, a mae gennych chi waith tyfu, meddwl fo. Ac i chi dyfu yn eich ffydd, mae rhaid i chi marfer hi. Mae rhaid i chi marfer hi. Fel paratoi ar gyfer y ras. Hunan ddisgyblaeth ydy'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn fama. Yr holl baratoi yna, hunan ddisgyblaeth. Mwyn bod yn y meddwl yn y cywair iawn, mwyn cael y corff mewn cyflwr priodol. Nid yn unig i redag y ras, ond i hennill i. Dwi'n licio'r brwdfrydedd, da chi ddim, ne? Dwi'n licio y brwdfrydedd yna. Paul yn siarad hefo criw o bobl, 100 ydy'r estimate oedd, maint Eglwys Corinth, 100. Yn ei paratoi nhw. Maen nhw'n rhanedig. Mae yna rei'n dweud bod nhw dan ddylanwad Paul, eraill dan ddylanwad Apollos ac yn y blaen. Maen nhw'n rhanedig. Maen nhw'n adlewyrchiad o'r gymuned. Pobl o'i cwmpas nhw, dydyn nhw ddim yn pobl gyfoethog iawn, mae yna gyfoethogion yn eu plith nhw, ac o bosib o fewn yr eglwys hon. Maen nhw yna. Ond chlodion gan fwyaf. Caeth weision rei. Eglwys amrywiol fel yna i chynnwys. Daliwch ati i'ch porthu'ch hunan yn y ffydd, medda Paul, fel bod chi'n tyfu yn ddihi ac yn dystiolaeth yn yr ddinas amrywiol hon. Mae o'n siarad efo ni, yn tydi? Mae o'n siarad efo ni. Da ni'n gweld yn hunan yn fach, da ni'n gweld yn hunan nid mor ifanc ag y buon ni. Da ni'n gweld yn hunan ar anawstera o'n cwmpas ni. Mae'r ffigurau yn herbyn ni, mae ethos y roes yn herbyn ni. Wrth gwrs. Ond dyma'r her, daliwch ati ac wrth wneud hynny, da chi'n ymarfer y ffydd. Ac wrth ymarfer y ffydd, mae hi'n cryfhau yno ni. Ymarfer y ffydd, felly, drwy hunan ddisgyblaeth. Dwi eisiau gwneud 3 awgrym ynglyn a sut da ni'n ymarfer y ffydd heddiw. Yn gyntaf, mae rhaid i ni nabod y cyd-destun. Rhaid ni nabod y cyd-destun. Mae Paul, mae'n amlwg yn gwybod cryn dipyn am fywyd Corinth. Fe o byw yno am 19 mis wrth sefydlu yr eglwys. Mi welodd o'r gwrthwynebiad, gwahanol grefyddau a crefydd Aphrodite'n benodol i ddewon yna, pobl o wahanol rannau o'r byd oedd o'n gwybod yn iawn am fywyd Corinth. Mae rhaid nabod y cyd-destun. Mae'r cyd-destun yn holl bwysig ym mhob beth da ni yn ei wneud. Yn cyd-destun ni ydy anghrediniaeth. Anghrediniaeth. A mae ei weld mewn llu o wahanol gyfeiriadau. Mae o i weld yn y ffaith nad oes mae llawer iawn nad ydyn nhw yn credu bellach. I lawer iawn sy'n ifanc ac sy'n blant, tydi enw Iesu Grist ddim yn gyfarwydd iddyn nhw.
Mae yna bobl sydd wedi arwel y ffydd ac wedi cefnu. Am nifer o resymau. Ond y ddau ym Mhentre Talbont, y Ffryn Conwy pan o'n i weinidog yno, fyddan nhw ddim yn brin o fatgoffa fi. Nad o'n i ddim wedi cael yr un profiadau yn nhw, achos na fi mi yn yr hyfel, yr ail ryfel byd felly. Dysach chi wedi gweld be welis i, fyddach chi eitha chwaith. A hwnna'n osodiad gos gydbol yn doedd. Fyddach chi eitha chwaith ddim yn credu meddwl nhw. Ac eto, fe yna bobl oedd yn aelodau yn yr un eglwys wedi bod yn yr hyfel ac yn dal i gredu. Ond yna chi un gwedd, anghrediniaeth oherwydd profiadau garw bywyd. Byddai eraill yn anghredinwyr am ei bod nhw methu deall neu methu derbyn sylfaenu'r ffydd. Cred yn nyw cariad. A gwyddoniaeth yn deud stori wahanol, wel ydy hi. Mae yna yn cynulleidfaoedd ni, gwyddonwyr, ac yn deall yn iawn ystyr y gair hwnnw, ac eto yn credu. Mae yna bobl yn cynulleidfaoedd ni fydda'n dynesu wrach o safbwynt athroniaeth. Ac yn dweud mae athronwyr mawr yn dyddiau ni yn tanseilio'n ffydd ni. Wel ydyn nhw. Oherwydd mae yna athronwyr hefyd sydd yn gredinwyr. Ac yn arddel y ffydd. Anghrediniaeth. Anghrediniaeth yn wyneb be maen nhw'n ei weld ac yn ei glwad, be maen nhw'n ei hongli a be maen nhw'n ei ddeall o fyd a bywyd yn blynyddoedd ni. Ond mae rhaid dallt yr rhaid, a mae rhaid gwrando. A mae rhaid i ni ofyn be union sgyn yr efengyl mae gynnig yn y sefyllfa o wrthod fel hyn. Mae gwrthod i rai yn ddi-hyd. Da ni'n eisiau byd i wneud efo pethau fel yna. Ond mae yna wrthod a seilia, fel dwi wedi awgrymu. A mae bwysig gwrando a deall y cyd-destun da ni'n perthyn iddo fo. Mae yna lawer iawn gormod o redag mewn i sefyllfa a dweud hen bethau sydd wedi dweud dros y canrifoedd, ond heb wrando a deall pam a sut da ni'n ymateb. Yr ail beth mae aeddfedu yn y ffydd a tyfu yn y ffydd yn golygu hefyd bod ni'n closio a Dduw. A dyna pam o'n i'n darllen y ddameg nawr y dechrau. Dameg y mab y fradlon. Pan da ni'n gofyn beth gynnon ni gynnig, mae'r ddameg yna'n deithio ni'n glir iawn. Dydy? A mae'n deithio ni mewn sefyllfa eitha modern, dydy? Da ni'n abod y mab yma, dydan? Y mab benga yma. Da ni'n gwybod amdano fo. Mae yna bobl tebyg iddo fo, yn does? Isio gweld y byd. Ac eto, mae'n mynd i dramgwydd. Mae'n ffindio hun heb ddim, a be nai. Mae o'n ffindio bod y profiadau mae o wedi gael o fyw ar grwydr yn drech na fo. Wir. A lle dwi'n mynd? A be dwi'n mynd i wneud? Fedra i ddim bod yn trin moch. Ac yn sicr fedra i ddim bod yn bita bwyd y moch.
A dyma fo, mae o'n troi am adra. Ond dyma'r adnod. Ac i mi hon yn un o adnodau mwyaf Beibl. A phan oedd e fe ymhell oddi wrtho, chi'n cofio? Ei dad, fe nath o, a'i canfu. Weld o'n dod o bell. Ac e fe a dosturiodd, ac e fe a redodd, ac e fe a'i cofleidiodd ac a'i cusanodd, a mae'n deud y gweision, rhewch y wisg ora, rhewch fodrwy am ei fus a sandala am ei draed, da ni'n derbyn hwn yn ôl, nid fel gwas, ond fel mab. Fel mab dod yn ôl adra. Da ni mor falch o'i weld o. Yr un a fe farw, ond sydd eto'n fyw. Nid un fi ar goll. A da ni di ffindio fo. Mae'n un o dair dameg ydy sy'n sôn am fod ar goll. Y ddafod ar goll, dar Marian ar goll, a'r mab, y trydydd, ar goll, ac yn cael ei ffeindio. Nawr, os gan anghrediniaeth, beth bynnag i sail, beth bynnag i sylwedd, unrhyw beth i'w gymharu a hwnna. Pobol ar goll. Y bardd o draws fynydd yn y rhyfel byd cyntaf yn dweud, Duw ar drai ar orwel pell. Mae di methu fanna, dydy? Ond i dydy o? Nid Duw sydd ar drai, ond dyn sydd ar goll. Yng nghanol yr oes rhyfeddol hon. Rhyfeddol i gwyddoniaeth a thechnoleg. Rhyfeddol yr amrywiaeth syniadau sy'n perthyn iddi hi. Rhyfeddol y posibiliadau i bob un ohono ni. Bod ni'n rhedeg ras neu beidio. Dyn ar goll. Mae o ar goll oherwydd nad o gynno fo ddim gobaith. Mae o ar goll am ei fod o wedi mynd ac anghofio i'w wreiddiau. Mae o ar goll a diolch yn gwybod be i wneud. A mae hwnna'n ddisgrifiad o lawer heddiw, dydy. O, wellwn ni ganu'n canuon ysgafn er mwyn anghofio. O, mi allan ni gladdu'n penna'n y tywod, mi allan ni anghofio. A pidio wynebu'r peth. Ond ar ddiwedd y dydd, mae rhaid wynebu ar gyfwng dynoliaeth heddiw. Hefo'i ryfeloedd a'i gasineb, dyn ar goll. Be sgynnon ni ddweud? Wel, ydy Duw ddim ar goll. Dydy o ddim wedi cilio a chefnu. Mae o'n dal i chwilio. A'i dad a'i canfu ef. A pa mae rhywun yn dod i weld y cariad sy'n llosgi, y cariad, ia, fe o byw, ar y ddaear yma. Y cariad fe farw ar groes, a chariad fe yn atgyfodi i fywyd newydd, yn addewid o ddyfodol newydd. Sna ddim arall nag oes. Os gyn na gwyddonydd, na athronydd, na hanesydd, ddim i'w gynnig yn ochr y neges enfawr yna. Mae'r rhedeg y ras yn golygu bod ni dal ati dyfu yn y neges chwyldroadol rhyfeddol yna. A'i throi hyn ymarferol, mae yna bobl sy'n dweud fod eisiau ni efengylu. Be di ystyr efengylu? Mae'n amheus gen i mae ystyr efengylu ydy dweud yn unig am Iesu.
Mae Efengyl yn golygu fewn sefyllfaoedd concret. Bod ni'n medru drwy garu newid y sefyllfa a chreu rhagolygon newydd. So mae yna waith yn fanna yn oes. A trydydd peth, nid yn unig mae ni adnabod yn cyd-destun, nid yn unig mae ni adnabod ein neges, ond mae ni adnabod ni'n hunan hefyd. Nabod ni'n hunan. Dwi ddim yn sôn am oedran, ond dwi'n sôn am beth sy'n gwneud ni yn ni. Beth sy'n gwneud ni yn ni. Fydda John William Jones wrth anner chi i fyfyrwyr y Mangor flynyddoedd yn ôl yn disgrifio brw barchusrwydd oedd yn perthyn i ni gyd. Ac yn dweud pa mae hwnna'n disgyn. Pa mae hwnna sydd drosto ni'n disgyn. A ni'n hunan yn dod i'r golwg. A mae'n digwydd ydy. Mewn geiriau, mewn meddyliau, mewn gweithredoedd. Mae'r wyneb yn disgyn. Nabod ni'n hunan. Lle da ni arni. Be sy'n gwneud ni yn ni? Be di'r gwersi mae'r rhaid ni ddal ati i'w dysgu? A dal ati i'w dysgu wrth i ni ymarfer yn ffydd. A mae hwnna'n yn harwain ni at y peth mwyaf i gyd. Beth bynnag sy'n gwneud ni yn ni. Y masg wedi ddefo ddisgyn. Mae addoliad yn bwysig. Mae Duw yn derbyn ni ac yn defnyddio ni fel ag yr ystan ni. Masg neu beidio. A mae o'n gweld potensial ym mhob un ohono ni i ledaenu teyrnas cariad yn y byd tywyll hwn ydyn ni'n fyw yno fo. A phan da ni'n addoli, da ni'n cael yn hael danio. Da ni'n cael yn hael egnio. Da ni'n cael yn grymuso i ddal ati i redeg y ras. Ac wrth wneud hynny'n miniogi'n ffydd ac yn cyrraedd y nod. Mae torri bara a gyfed cwpan yn addoliad go unigryw dydy. Lle mae'r elfennau yna'n sôn am yr Iesu real, byw, efo'i bobl. Ysgogi, calonogi, grymuso. Ac i fanna da ni'n dod, de. I fanna da ni'n dod. A mae Paul yn sgwennu at Eglwys Corinth i ddeithio nhw, boes mae gennych chi le dyfu ac aeddfedu. Mae'r perthynas yna ar weinydd y tîm. Y dysonig yna. Yn sylfaenol bwysig. Mae gwyl Dewi Sant y gofian, dydy o. Dyna nath o. Dyna nath o, nabod i gyd-destun, nabod i neges, a nabod fy nhonell i egni i ddal ati. Dio di newid dim, ati. Eglwys ei enw. Amen. Fe rwan tar emyn ola. Dwi'n licio'r emyna o eiddo Williams Panter Celyn sy'n ymddangos i fod yn dweud nad o'm yn siŵr
A mae hwn yn un ohonyn nhw dydy. Rwy'n chwennych gweld I degw chef. 295. Rwy'n chwennych gweld I degw chef. Silch popeth is yr hod. Na welodd lluoedd nefoedd byr gyffelib iddo'r oed. 295. A ni'n mynd allan i'r byd ein tad. Gyda ni'n fyw i'n cyd-destun. Gyda ni'n fyw a ddewidion y ffydd. Gyda ni'n fyw i ni'n hunan ac ein hangen am ein hysbrydoli a'n cynnal yng Nghrist. Ac I bob un ohono ni, boed ni yma neu ar y Zoom, byddai I ras yr arglwydd Iesu Grist a chariad yw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni, yn awr ac hyd byth. Amen.